potentsiaal on kõige olulisem, kogemus ei ole nii oluline. See protsent nagu tiividest, mis me ära kluusime, on ääretult suur. Teie tulge ja aidake meid turundusega, me anname teile osaluse. Kui targem inimene selles valdkonnas, selle põhjalikumalt staffida, kraamida nagu tahab, on see, et ta peab olema loonud tohutul hulgal usaldust. Eestlane ei usalda eestlast, vaadake üle piiri. Et see kõik, mis sa kunagi koolis õppisid, on nagu aeg on. Et mitte otse proovida müüa oma toodet, pigem müüa näiteks oma magnetit, pakkuda oma tasuta magnetit. Et aluses võib mõelda küll, et see selline must auk, sa paned hästi palju aega, aga mingi aeg sa hakkad sinna juba võrdusmärke taha panema, et näed, panin siin nii palju aega ja näed, sealt tuli nii mitu diili sisse ja siis tekivad nagu võrdlused ja rahanumbrid ka.